he was a devoted Christian. Akakho kwilist yabapostile. Omnye wabo nguYosefu. Lo wathethwayo wabona uYesu jonga manje uYesu akanalo ingcwaba. Wanikela ngengcwaba. Ingcwaba laliduru, ingcwaba liduru namhlanje. Abantu abakhe babona bephiwe ingcwaba. Abantu abawathenda amangcwaba bayawadinga. It was a special thing, it's still a special thing. That's why abanye bathi bangcwaba ecaleni babeke ingqumo ecaleni kwakhe. Ungayocela noba unandawo ongcwaba. Bathi hayi ngokamama lo uzawulandela utata ahlala. Andiva. Ngoba there's value engcwabeni. So uYosefu Nkosi yami wonikezela ngengcwaba lakhe. UKristu abe nendawo yongcwaba. Why? Do you know uYesu wayengenandawo? Ephile emhlabeni akabi nayo sefile. That's why xa elandelwa uPetros noAndrea bathi Nkosi sibonisa kuhlala khona wathi izani nibone. Xa befika bajonga hey. Wathi impungutyana zinemingxuma. Kodwa unyana wonke akanandawo yokufihla inhloko. Akabi nandawo ephila. Akabi nandawo efile. That's why this devoted Christian yanikela ngengcwaba layo. Andiva. So you must be a devoted Christian. Sometimes a devoted Christian ayingxameli epulpitini. Kodwa ubona ngezenzo izenzo zayo ziyavama uba zezasemfihlekweni. Devoted Christian. Lastly, you must have a determination to serve Christ. Ngoba singabakhonzi bakaThixo ukuthi uhambani kuye kulo lonke ihlabathi. Emveni kokubhaptiziwe besithe uyaguquka ubhaptizwe emveni kokubhaptizwa. That's it aluma. Zizilingo. That's why uYesu kaloku uthe ulandela uYesu ne. uYesu wabhaptizwa uYohane. Emveni kokubhaptizwa wathathwa ngumoya wasiwa enhlangu wayolinga. Ukwehla kwakhe ezilingweni wabuya sesize etempileni esithi umoya wenkosi uphezu kwakhe. So you are in a journey. Ungayithathi lula lento kuyo. Cela sicimele. Cela uholwa inkosi asithandazele. Siyabonga Baba. Siyabulela moyeni. Siyabulela sithando somphefumulo. Siyabonga ibolethu. Twalala phakade. Enkosi. Enkosi. Oh. Enkosi bawo. Enkosi ngemfihlelo ezingaka nenzulu. Thixo wethu oyingcwele. Sengathi nathi siyaqala sifa. Awona mandla. Ukhupha inhliziyo yakho. Awuthandekayo. Siyabulela ehlweni. Twala laphakade. Ungcwele. Ufanelwe kubonga. Ufanelwe udumo. Enkosi ngesindiso. Enkosi ngobabalo. Lunencasa. Lumnandi. Awathandekayo. Thixo wethu oyingcwele. Siyabulela ehlweni. Ngakho konke okutyhile kule ndawo. Thixo namandla wonke. Usuko lukufanele. Umele kudunyiswa. Awona mandla. Enkosi moyingcwele. Phefumulo wami uphakamela kuwe. Uyalibonga igama lakho. Thixo wethu namandla. Enkosi kakhulu bawo. Ngegama likaYesu Kristu. Amen. Sister Jacobs, understand. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Jesus.
amandululu siyakuzukisa Siyakuzukisa Baba. moya oyingcwele bakufake emanzini malusona amandululu leyo kube khona isimo echazayo ukuthi babhaptizwe egameni lakho uNkulunkulu wethu uThixo wethu wena malusona eveni yonke malusona amandululu leyo sihlelela izwi lakho malusona amandululu leyo ukuze singcine moya oyingcwele okokuba bafundiswe lona kumele ukuze baphile lona Siyabulela moya Baba. oyingcwele siyabulela kusekuhlweni malusona simbonanga uThixo njengawe akekho nokulinganiswa nawe ukuphela koThixo namandla onke ulanda abantu Nkosi kude moya oyingcwele ubazise Nkosi emnqubeni wakho bafundise sifundile Nkosi sikhumbule nebese sisilibele moya oyingcwele ukuthi Nkosi singoneliswa kukuhlala kumele ukuze siyokwenza abafundi siza kuwe beThixo wethu siyathandaza kuwe wedwa nakuthulula nawo mandla malusona amandla leyo babhaptizele Nkosi emandleni moya oyingcwele uma Nkosi befika emanzini ube siyokwenza ukungqina malusona amandla leyo siyabonga kuhlweni umoya wakho kule ndawo Enkosi bawo Enkosi moya oyingcwele egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha amen. Sisembi moya omthandazo. Siphambi kukaThixo. Sivala amehlo. Elona lo wenza introspection about his life or her life. Emveni kwane series of lectures uThixo ezikhila ngale subject yokubhaptizwa kumanzi amaninzi. There are a number of things azambuleyo umoyingcwele azikhilayo even right now. Hallelujah. This is a stage lapho onke amakholwa ekufuneka edlulile engenisiwe kumanzi amaninzi. uYesu went to John emlanjeni eJordani wathi John nam ndibhaptize. He was God 100%, a man 100%. Kodwa bafuneka engene emanzini uThixo uthi ngokwenza kanjalo sizalisa ubulungisa. Hallelujah. Hallelujah. You can make yourself a favor. Ungavumi ukuya emanzini amaninzi kukho izinto ezigcwalisa inhliziyo yakho umoya oyingcwele ozichethayo. Hallelujah. Umoya oyingcwele uhlambulula ibandla lakhe ngezwi lakhe eliphilileyo. Hallelujah. Lo myalezo ayingomyalezo waba bayemanzini kuphela. Kukhona amakholwa amadala amincekileyo aminqa izinto kodwa into yakunceda nekukhupha lokono kuyo ukuhlambulula. Hallelujah. Hallelujah. Ukuzizwi likaThixo amen likuncede kweso simo. Bawukhona othi Nkosi purify my heart.